Bɛ kɛ moc amäni nyier la̱tdɛ. La mun a guicɛ kä bɛ jɛ kɔk kɛ yio̱w la̱tdɛ. La pi̱i̱thɛ kak wal ɛ kui̱ kɔaŋ. Jɛn a lät mi di̱i̱t. La lätdɛ ni kɛ puɔ̱nydɛ. Kä jɛn ŋäcɛ gɔɔy la̱tdɛ. Kä ci nɛmbɛrɛ li̱w kɛ wäär. Kä jɛn la mɛn ɛ lathdɛ ɛ jɛn. Kä la kɔcɛ bieyni kɛ. Kä jɛn la moc ɛ can kɛnɛ nɛy tin duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kä jɛn. Kä jɛn cɛ diɛɛr kɛ kuc kɛ ɣöö cɛ ji̱ dhɔaarɛ diaal kɛ bieyni kɔc ti di̱t kɔ̱kiɛn. Kä la lätdɛ rɔ bieyni wec dhaŋä. Kä la cäŋɛ bieyni ti gɔw ti yiɛn. Kä ŋäc cɔwdɛ jɛ. Kä ŋäckɛ jɛ kɛ cɔwdɛ rɛy wec mi cɛ nyuur rɛy di̱t ni wec. Kä la lätdɛ bieyni ti gɔw kɛnɛ la̱k. Kä la la̱kɛ kä la kɔak kɛ kɛ. Kä jɛn ŋa̱thkɛ bieynikɛ kɛ buɔ̱mdiɛn. Kä cɛ dual kɛ nhiam. Kä jɛn la ruacɛ ni pɛlä la ti gɔw kɛ nyinkɛ. Kä jɛn la ti̱i̱dɛ mi̱eth dhɔaarɛ. Cɛ a tëë nyuurä baaŋ. Kä la gaatkɛ jɛ a cɔɔl ni mi ca poth. Kä liak cɔwdɛ jɛ bä wɛɛk i̱ män ti gɔw, män ti ŋuan gɔw kɛ. Kä duŋdu ɣöö kulɛ gɔaa ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn diaal biɛl mi gɔaa ka̱a̱ŋ raan. Kä gɔɔy puɔ̱ny thukɛ kä duŋdu ɣöö ciek mi luth Kuoth Nhial ba jɛ liak. Ka̱mnɛ jɛ tin diaal tin cɛ la̱t. Kä bi la̱t kɛ jɛ, jakä liak kɛ jɛ rɛy wec kɛ ciöt Yecu Kritho. Wa ce̱tkɛ mɛn canɛ liŋ ala bokdan, bok James. Cio̱kä 5, bɛ la riet 21, ɛ cuɔ̱ŋ 33. Tha̱a̱ŋ ni yɛ tha̱a̱ŋ ɣöö män kɛnɛ cɔwkiɛn. Kuɛ̈rä lua̱rä rɔ kɛ luth, kɛ ɣöö luth yɛn Kritho. Män lua̱rä rɔ cɔwkun ce̱tkɛ min luɔ̱thɛ Kuäär ni Yecu. Kɛ ɣöö cɔw ɛ wi̱c ciek, ce̱tkɛ min ɛ Kritho ɛ la wi̱c duël Kuɔth, min la puɔ̱ny kä Kritho, ku Kritho la kändɛ. Ce̱tkɛ min ci duël Kuɔth rɔ lua̱r Kritho, inɔ bä a män lua̱r rɔ cɔwkiɛn rɛy kä ti diaal bä. Wuni, nhɔakɛ mänkun ce̱tkɛ min nhɔk Kritho duël Kuɔth. Kä cuɛ rɔ thöp kɛ kui̱dɛ, kɛ ɣöö derɛ jakä mi rɛl rɔ. Kä la̱kdɛ kɛ pi̱ kɛ rieet. Cɛ nɔmɔ la̱t kɛ ɣöö bi duël Kuɔth ben cuɔ̱ŋ nhiamdɛ kɛ gɔɔydɛ kɛɛliw. Kɛ ɣöö bɛ a wic wic mi thil piɛɛr, kiɛ biɛl, kiɛ bɛl, kiɛ mi jiääk, kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ nɔ. Kɛ ɣöö derɛ a mi rɛl rɔ mi thil bɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ nɔ a bi wuni mänkiɛn dhil nhɔk, ce̱tkɛ min nhɔakɛ pua̱nykiɛn, kɛ ɣöö jɛn ram mi nhɔk ciekdɛ nhɔk ni rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi ci puɔ̱nydɛ met lo̱k. La mi̱i̱thä jɛ kä yopɛ jɛ ce̱tkɛ min yop Kritho duel Kuɔth. Kɛ ɣöö la bi cuŋ kuanydɛ ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth ɛ lat i̱, kɛ kui̱ lotdɛ nɛmɛ bi wut gua̱n kɛnɛ man ba̱ny piny, kä ba kɛ mat kɛnɛ ciekdɛ, kɛ bi kɛn da̱ŋ rɛw cua kɛl. Nɛmɛ ruac mi cuɔ̱ɔ̱ŋ naath, kä carɛ jɛ ɛn ɣöö